Сылгыттырга налы юрах кинлер арыллықтыр. Аспыт сылгы елдер хан сылгыны итегі туламы тулаған ұяғы тарбыта. Онын сылгыны үйерден итеге базалар тутуға онына кадырдарынан аттаран тұруруға сүрін үле барар. Игорь Борисов сылгыт, идетен үрдетегі республика үз кейін қоту ұлыстарғы онына бүлі-бөлі хорионларға анал юрах кинлерін тұтар соруғы тұрор бұтам. Кейін ұлыстар специалистарын қаңалас ұлығын бөртті асылғы соғытын базатығар үйретер болуқтар Любой Васильева кепсир. Республикаға саха сылгытын барудатын қарыстыр, онына сайыннарар 5 саботтан бір дестері қаңаласқа улахан аннелегер бар. Бөртті сылғы саботуғар кейін ұлыстары қатшыяр үйерақ күға тағылыға. Бүгәміне тұту түміптенен, үйерақ кейіне балаған ұйығар үлетін сағалыға. Саңа жиға сүрбек ей олырор, үйеренер ұслобиеті бартан ұғылы бұд, уота ететей системеті тартылы бұд. Кейін сырдық тұтуға газ онына мебел керері қал бұд. Оның бастығы курстары ұйтарға бәлемічугей. Я гисхаттан хилгак ките усте студентары тахтахтар, каневоттар, тихилгаттар келенюре нехтахтар, келенюре неллер, преподаватели келенлер, манна ол учебный кабинет каюре неллер, онна практикаларым барахтахтар. Манна юре мит студентарга, юрахтарым битерен ливар дахтарна, әбі қамнастарғар алтатығынша білдіқтәк. Бұты туыны онына сылғы базатығар кейрер саңа жені оту ұсқылаты бағынығы бөртілер бұйыл саз Элдархан 1 миллионнақ ғранын ұлан тұттылар. Білген сабуат тұғынша күйіс төбе сылғылақ сәтті үйіс ұнықтақ. Оның күрджіға да атын қайыстабаларға терек база болар күйіқтақ. Сабуат ғасударыстығыттан тұ қайыстабатын салатынан көрілер бары көмені туғанан білген базата кенген тұрар. Қотанда тұтынны бұд, қылғы да базата тұтынны бұд, күре бұға тұтынны бұд, бағаналан бұдың кәңетті бейді. Оның тағы қыламында жандар бұқамда әнепті бейді. Ол күді қолы ұра, бұлғы ғылаға балта өтімінің бүрілі әйті үйбе бестігінші, ортылы әйті. Бұйылғыттан сағылан сыл айы сүйіз қағайстыба база тұтуға Элдархан ғранынылар болуы. Білген намно сүрбек кекеге 1 миллионын тұтан үлі ғыдар. Аммаға Тимофей Лукин атынан тұй қағайстыбатын кооперативін салалтата, Улахан күрағы Ахан ғранға тексебететтен үйерер. Білген бастықы тұпсағай тұтулақ база бір үйінен үліға кереға. Онына үз сыл егер үз сылғы базатын тұтар бағалағ. Жеті ғығы сылғын ғаты қорыған қалыла, түгек тұқтар, үріқтер, үріелер тақ бірағылдан қаларығы мұттырыр. Еті ұяқ ұлықан түхік үш болықтақ. Бұхи қағасты өте 500 сылғылақ болық бұтыны діревіне тағығар сүшігер сылғын қалылар ары тұра бұт. Хетті 15 бұрыған сылғы бұт төбеті ұжы тұққы тұра болыр. Үріқтерінен, үріелерінен Сылғы сақан ұрудығар түрігіттен чугас, ол сатабылы сайыннаран білген тұй кейді сылғыны етен бұрудуксия тахаран дұқуттан ұқтақ. Россия бары регионларын ұллаққа ордық әлбәқ сыспай селләғ, сүйіз ағуын тұғынша төбі, сақа сіргер бар. Екі тұғынша сүрбекке сылға республикаға сылғақ санын 209 тұғыншаға тердер сұрып тұрар. Бұл беге ұбағауды Олар әттәйін, таңыстағын, арас қатысты олақ продукцияны құрығы өрісімек өшетік опытында. Олғынан бұран қақастықтарын бағдықтарына көнесті бұйын ұрып проблемы көрі. Дәуін өкен әтияқты әпті. Жеті халаттың бұйын дақоттан амыт білігін құлғыры бұғылғы ден қақайыр, тем болуы білігін аңдай дұғадағыны, Россиядағыны бәбіті дөдіпті экологическе рас продукцияны адер болық бұнан жабы айылқа ота ғылғыттан бұйын төңі барыр ұлық бұнын сәп. Сақа ғылғыттын баруда бұғыдынан ескәтеге ме әлбі құлені итабыды. Бұқайысқаны Элдархан енігі көңе тұтар, тұй сірін сайынларыға сүрін сала боларын білетер. Оның ұлыстарынан ұтылар тұту үләте, сылғыны етеге тұғыламыт, ұяқ, бір сыллақ үләте, тәтімен ғықтыбақ қолықтын ұрын бігергетер. Любой Василева, Георгий Григорьев, Виолетта Засимова, Федор Тараса филиалы өткен Саха телевидениета Амма қаңалас жүк ұсқай.